Kare tini Baijal sub-zonal tamni bagwi tala rimani? Na, chwng tini phaimani karon hwnkhe chwng Baijal sub-zonal o kaisa chini wngkha bazar hijra ni bagwi kaisa tender tongo. O tender no chwng call khainani bagwi phaimani. Karon hwnkhe borok chwngno sao, chwng phaiphuru no khwnaya tiniya. Ati hwnmai hwnmai tini last date wng thangkha. Khe last date o borok last muhurte tini bo borok accept khaina naiya. O jagani je officer bo sao, tini ya chwng taisa calling khainai Durga Puja ni pore, bati khai chwngno mwswk din thwngkha. Bo bazar tender rinani? Chwng chini Ampara bazar, South Arsighat ni. Hwnkhe chwng aboni bagwi tini chwng bono sahar bai malaina phaimani, bo chwng bai kok bo kaham khe sana naiya. Karon hwnkhe bo bini ongko sao ang narwk maya. Hwnkhe bahai khe narwk maya. Tini last calling, mane tini last 25 tarik. 25 tarik. Hwnkhe bo sao na, tehe calling khainai Durga Puja lai. Hwnkhe mo ati khaimang khaimang bo mane chwngno thwngwi tonwi rikha. Hwnkhe bui khe thum tongo. Hwnkhe bo bai bui khe bahai khe thum tongmani chwng hai tang thum maya. Bo chwng bono abo chwng posono khaikha. Thangnai o mas ni 8 tarikh no obo pai thangkha. O je thangnai, mane je thumwi tongnai rok, borok paikha, 8 tarikh no pai thangkha. Aboni yagulo je tabuk je choli tongmani, pai thangmani pore bo tal kwtal khe talang jaya bisingo bo thumwi tongo bui to. Kubuni jeta club rok. Da thumwi tongmani bisingo chwng abono saka, office o bo saka, samani pore bo office o kuno action bo naiya. Thik ase, chwng abo mani nakha, hai phano tini je 25 tarik borok je last date. Notification rimani, 25 tarik bisingo tender kaisa obo oro submit khaina kwlaio. Hai phano chwng phung 10 ta ni simi oro phai achuk laiwi tomang tomang tabuk 3 ta, 3:30 ta, 4 ta baji tongo. Hwnkhe borok obono nai rina se chwngno, chwng rina nai phano borok yachakna naiya, borok receive khaina naiya. Hwnkhe postpone se iko. Tini wngliya, Durga Puja ni pore se wngnai, abo hai rok chwngno borok ekta, norokno kok riwo ta? Chwngno kok riwo. Tini je borok notification rimani 25 tarik, chwng oro je sapung sapung aswk tongmani rinani bagwi borok sao 12 ta ni pore wngnai. Thik ase, chwng 12 ta jora nasing tongkha, 12 ta lai 1 ta 2 ta jora nasing tongkha, chwng 3 ta jora nasing tongkha. 3 ta lai yakoi paibo chwng nasimung nasimung borok official bai tamswk lekha thang naibo. Iko borok tam saka tini wngliya. Tini tam bagwi wngya, chwng onekta chwng chini oroni subsidy o bo bai kok salaikha, bo kok samani bisingo borok je sabo chwng bai kaham khe kok saya, sabo Durga Puja ni pore se wng sinai, obo talang sinai. Tini se date tongmani tangwi wngya. Tini date tongmani tangwi abo jeta 25 tarik borok je notification karimani abo bai khe hothat chakhai abo postpone khai abono off khai riman borok. Chwng aboni bagwi, chwng abo jeta chwng to borok, chwng aswk sapung sapung achuk tongmani, ha? Chwng sapung sapung achuk tongmani bisingo bo borok, obo hai khe sari last digio chwng sai rimani bagwi chwng oro tini chini Baluabari ni jeta Hamari Club, Hamari Club ni wngwi chwng jeta rina phaimani chwng abono chajakya ni bagwi chwng tala ma rilaikha. Karon chwng onekta bosor doriya chini je Balua Club, obo Ampura je bazar no twi chwng waisa phano mabo manya kho. O je maya khuno rwgwino chwng je abono twiwi chwng onekta bare bar bo chwng, chwngno waisa chance ridi thumnani chini je club no. Oro chaita club tongo, chaita club ni bisingo chwng bai pass tangnai, hwnkhe chwngno chopnani bo naiya. Hwnkhe chwngbo to o je panchayat ni under o, hwnkhe chwngbo local hisabe a jaga o chwngbo participate khaiwi je bazar ijra chwngbo aro naraknani muchungmani bagwi chwng bar bar bo request khaikha. Hwnkhe chwng abono twino onekta swkang din swkang chwng oro lab lai sulaikha. Lai sumani abo office rok bo nugwi tongo. Hwnkhe abono borok gosina hai maya je hothat jaga cancel khai rimani bagwi chwng tala rok ma rikha ta. Aswkno hambai. Norok khai tangwi khakjagwi tongkha, sai da man? Abo chwngbo saimaya. Tongna bisingo kuno ekta gopon tongwi mano. Hai phano chwng kisa misa borok bai kok salai tani. Jeta present o je 8 tarik paithamani yagulo. 8 tarik jeta o mas ni 8 tarik go paithamani pore, chwng jeta collection khai tongnai borok bai chwng swngmani nokha bahai khe collection khaikha hinwi swngmani, sao chwng 2 mas ni pore se obono rang chwng ri rinai, abo joto chwng thumwi tongra kainwi bosok. Abo bahai khe wngman, abo to kaisa dukan haiya. Abo dukano chwng baki chalaiman tei koyekdin pore riwano. Abo haiya ekta office to nwng document submit khai nangnai ba tender borok notification karna nangnai, aboni yagulo se to obo hai thumna thumya khe borok obo hai khe bisingo bomo hai choli tong abo chwng siya hai phano aboni bagwi da obo je tini je cancel khlai rimani aboni bagwi da abono bisingo kaisa uansukmung ta chini. Bo office no nok submit khaina phaimani bung rok da man? Chini o jaga Oroni khai to ijra thumnaini mung khe Ranjit Debbarma. Obo mane Ranjit Debbarma. Bini thani daitto. Bini thani daitto, hwnkhe hai phano sub GDO ni mung chwng thik aswk sai mansukliya, hai phano bini sakao khai chini oro je zonal ni bisingo sub ZDO bo hwnkha hwnkhe chwng mung to saimaliya hwnkhe haiphano bini tolao je tongnai Ranjit Debbarma. Hwnkhe norok tabuk le tamo nai? Chwng obono chwng waisa phano chwng maya, onekta bosor dhoriya chini club ekbar phano maya kho, hwnkhe chwng bo man nang thung, hwnkhe chwng khub chwng request khaikha, request khaimani bisingo bo chini borok rinani naiya, office bo naidi chwng boni kam tamo borok notification kariwi borok abono jeta talang, notification kariwi borok abono nahanani bazar sabno rinai sabno riya. Phiyaba chwng aboni document ni borokni je notification ni onusare no chwng submit bo khaina phaikha, submit accept khaiya borok, tamni bagwi borok accept khaiya abono. Chwng manna nango, chini club bo manna nango. Official to tini last date, tangwi chini abono borok accept khaiya. 25 tarik din thangkha. Hwnkhe norok je manya sak tala ri tongnai ta tabuk. Abo hai. Sapung hwnkhe sabo. Bok chwng solve khaina nangnai. Nini sinimung? Ani mung kha Kripesh. Thik ase. Tang tiha phiyogwi rikha. O, ao, hwnkhe chwng thaisingo tala ma rima hwnkha hwnkhe chwngno abo bo receive khaini bagwi hwnkhe tabuk hwnkhe borok chwngno obo receive borok narakha, borok accept khaikha, aboni bagwi chwng tala khulogwi rijak. Thik ase.